Tere õhtust, rõõm olla siin ja aitäh selle väga võimsa tunnistuse eest. See on väga tähenduslik, kuidas sa oled oma elu mõtestanud üldse läbi selle, et tuleb jagada ka oma parimat. Ja ma usun, et tänane teema, kes on Jeesus, milline ta elu, milline ta on tegevus, on lahutamatult seotud sellega, mida kristlased üldse usuvad. Ja kui Sander andis mulle valida nagu seda õhtut, kuhu tulla, mul ei olnud kalendris küll väga palju vabu neljapäevi ja siis ma vaatasin, et satub täpselt see ainukene variant, mis mul on, satub sellele Jeesus elu ja tegevus. Ma ütlesin, et kui kerge teema, siis ma ütlesin, et kui raske teema. Sellepärast, et siin saalis on enamus ilmselt neid, kes võiksid ise jutustada kõik selle ära, kuidas Jeesus sündis, kuidas ta kasvas, kuidas ta nagu arenes, mida ta tegi. Nüüd, mida siis tegelikult temast üldse rääkida? Aga ma tulin just Türgist, kus ma käisin nendes paikades, kus on esimesed kristlikud kogudused tekinud. Me teame, et Jeesus elas ja tegutses siis praeguses Iisraeli territooriumis ja tegelikult natukene laiemalt ka, seal võib-olla kuni Liibanon ja Süüri aladele, kus ta liikus ja käis ja muidugi lapsepõlvest ta käis Egiptuses ära, et ütleme selline piirkond, aga Türgi on hoopis teine kant, kuni siis juba Rooma impeeriumi ja nädasi. Ja teate, mind tabas selline nagu hämming ikkagi, et kuidas saab olla, et üks mees, kes elas ja tegutses kuskil Iisraelis, muudab kogu maailma. See lihtsalt arvestas veel tolla ja nagu kommunikatsioonikanaleid, et täna anneks ole on telefonid ja internet ja kõik sellised asjadega videod ja mida kõike veel, aga tolle ei ole mitte midagi. Ja kuidas on võimalik, et see mees muudab kogu maailma. Ja nüüd veel müstilisem on see, et kuidas see mees muudab maailma siis, kui teda enam ei olegi üldse. Et me täna istume siin, 21. sajandi Eestis, ja me ütleme, et Jeesus on muutnud meie elusid. Minu elu ja teie elusid. Et see on, kui see ei ole jumalik, siis seda tuleks teaduslikult uurida, et kuidas on võimalik, et Jeesus on nii võimas. Ja ma mõtlesin, ma loeksin täna ühe teksti, mis ei ole üldse Jeesuse poolt või Jeesusest nagu jutustav lugu, aga mis on ühe tema jüngri, tegelikult tema kõige lähema jüngri võib-olla ka apostel Peetruse poolt kirjutatud siis, kui tema oli oma elu lõpus. Piiblis on kaks kirja Peetruselt ja teine kiri, see ongi tema elu lõpukiri. Ja piibli uured siin võivad vaielda mingit asjad üle, aga mina olen veendunud sügavalt, et see ongi tema elu lõpu nagu viimane sõnum, mille ta tahab jätta. Ja tal tuli märtir surma minna. Seda me teame ka ajaloost. Ja ma loen Peetruse esimesest kirjast, teisest Peetruse kirjast, esimesest peatükist ja alates 15. salmist edasi. Ja mida siis tahab öelda nendele, kes tuleb pärast teda? Meie ka. Aga ma tahan uult kanda, et teie igal ajal, ka meie ajastul, ka pärast minu lahkumist võiksite neid asju mäletada. Meie issanda Jeesuse Kristuse väge ja tulemist ei ole me teile teatanud mingeid targutavaid müüte jäljendades, vaid me oleme tema suurust näinud oma silmaga, sest ta sai au ja kirkust Jumalalt isalt, kui ilm võrratult kirkuselt kostis talle hääl, see on minu armas poeg, temast on mul hea meel. Ja seda häält me kuulsime tulevat taevast, kui me olime koos temaga pühal mäel. Ja nii on meil midagi kindlamat profeti sõnast ja te teete hästi, kui panete tähele seda nagu lampi, mis paistab hämaras paigas, kuni päev hakkab hahetama ja koidu täht tõuseb teie südameis. Seda mõistke esmalt, et ühtki profeti ennustus pühakirjas ei või oma päi seletada, sest iialgi pole ühtegi profeti ennustust esile toodud inimese tahtel, vaid pühast vaimust kantuna on inimesed rääkinud saades sõnumi Jumala käest. Mida siis Peetrus tahab, et me teaksime siis, kui ta on suremas ja tegelikult minemas märtri surma, nii et selle üle võib ka mõelda, et,
et kas tasub minna märtri surma millegi või kellegi nimel, mida tegelikult ei tasu uskuda, mis on vale või ebaõige, eks ole, et ei tasu. Ja Peetrus ütleb, et kui me oleme teile rääkinud Jeesusest, siis me oleme rääkinud mitte targutavaid müüte järgides. Tolla aja maailmas oli väga palju igasuguseid müüte ja mütoloogiaid, lausa tervik nagu lugusid müütidest. Ja eks see tollaaegne Kreeka kultuur ja Rooma kultuur oli üles ehitanud ka oma nagu uskumused nende müütide peale. Ja seal Türgi reisist ainult nagu selline huvitav pilt teile, et üks väga vana linn, kus me käisime, oli niisugune nagu tervendamise ja spaakeskus, ütleme, nüüd inimesed tulid sellised mineraalveed ja kõik ja siis inimesed rändasid sinna kokku ja kogunesid ja siis sellised mütoloogilise nagu usuga seotud preestrid ja preestrinnad, nemad siis ütlesid, et nüüd te peate ennast puhtaks pesema ja selle mineraalvees seal natuke solgutama, eks ole, aga siis nüüd te peate minema sellist nagu maa alla oli kaevatud niisugune nagu koridor, et vaat sealt peate läbi minema. Ja kui te jõuate teisele poole, siis toodate terved, eks ole. Aga siis need preestrid läksid sinna koridorisse, et väiksed augud ja siis nad sosistasid sealt niimoodi, et sa saad terveks. Ja siis inimesed, kui nad tulid sealt välja, siis võibolla saidki terveks. Ja no vaat, see oli selline nagu müütiline maailm, mis tolla ajas oli ja inimesed uskusid seda, inimesed sisendasid endale midagi ja võtsid seda kõike nagu omaks. Aga Peetrus ütleb, et see lugu, mida me Jeesust räägime, see on täiesti teistsugune lugu. See ole midagi seoses müütidega, vaid see tugineb kahel asjale. Ta ütleb, et see tugineb profeti ennustustele Jeesusest ja ta ütleb, et meil on kindlel profeti sõna ja seda ei tohi kuidagi lihtsalt nagu meelevaldselt tõlgendada, vaid see tuleb vaadata, kui mis see piibel ütleb selle kohta. Ja teine asi, meil on isiklik kogemus. Ja ma tulen selle mõlema teema juurde tagasi, aga alustaks siis võibolla tegelikult sellest, et kas meil on üldse nagu ajaloolist nagu vetpidavat alust öelda, et Jeesus üldse elas. Kui mina õppisin koolis ja ülikoolis omal ajal, see oli nõukogude aeg, selline totalitaar-ateistlik okkupatsioonirežiim, öeldi ametlikult välja, et Jeesus pole kunagi eksisteerinudki. Üldse müütiline tegelane. Peetrus ütleb, ei ole müüt. Ma olen ise näinud teda, ise ole oma silmaga kohtunud temaga, eks ole, koos olnud temaga. Aga et piibli uurijad leiavad, et need allikad, mis on piiblis meil, et on piisavalt vetpidavad, on neli Jeesuse elust kõnelevat lugu piiblis. Ja nad on kõik oma vahel harmoonias, nagu ajalu allikad, on neli erinevat tunnistust. Lisaks piibli välised tunnistused, mitmed ajaloolased, näiteks Flavius Joosefus räägib Jeesusest, kes oli vägev, mees tegi imetegusid ja kristlased usuvad, et ta tõusis surnust üles. See on juudi ajaloolane, kes on kristlane, paneb oma ajalukku selle kirja. Aga paar aastat tagasi oli National Geographicu eri number Jeesusest. Kui te ei ole seda lugenud, siis ma soovitan selle üles võtta raamatukogust. Tegelikult onlainis on ka selle kohta mõned artiklid saadaval täiesti National Geographicu leheküljel. Ja seal terve ajakirja number on selle peal üles, et kas Jeesus tegelikult ka ikkagi elas. Ja seal üks väga tuntud ajaloolane ütleb niimoodi, et tänapäeval ükski tõsiselt võetav ajaloolane ei väida enam, et Jeesus on välja mõeldud. Mitte ükski tõsiselt võetav ajaloolane ei ütle, et Jeesus on välja mõeldud tegelane. Ta igal juhul eksisteeris. Ja see artikkel, või see, noh, ütleme, see ajakirja eri number nagu lõpeb selle küsimuse, et lõpuks viimne küsimus on see, kes ta oli, kas ta oli tõeliselt Jumala poeg? Oli ta lihtsalt üks ajalooline tegelane, kes läks ajalukku nii suurte asjadega, mida temast mäletatakse. Ja nüüd sellel ajal, kui Jeesus oli oma tegevuse lõpetanud ja Peetrus kirjutab oma kirju, miks Peetrus kirjutab, et ma tahan, et te teaksid, et ta oli tõeline ja et ta on tõepoolest Jumala juurest, on see, et tekis niisuguseid nagu kummalisi liikumisi, inimesed püüdsid mõtestada Jeesust kõikide müütide ja mütoloogiate võtmes. Ühed ütlesid, et tegelikult Jeesus oli lihtsalt mingi vaimne nagu ilmutus. Ta ei olnud üldse reaalne tegelane, reaalne inimene, ta oli mingi niisugune vaim olend lihtsalt. Ja nüüd Peetrus ütleb, et ei, et me oleme oma silmaga näinud, me oleme oma käega katsunud, me oleme koos temaga söönud, me oleme kõike seda teinud, et ta ei saanud olla mingi vaim olevus. Ja kui me piiblit vaatame, siis me näeme, et Jeesus oli täiesti inimene. Ta oli täpselt samamoodi väsin nagu meie.
Ta oli täpselt samamoodi näljane nagu meie, noh, tolle ajal on McDonaldsit ja Esburgerit, aga ta võttis seda, mis tal oli antud, kala ja liha ja mis ta sõi kõik tegelikult tolle aegses maailmas. Tal olid emotsioonid nagu meil kõikidel. Ta tundis armastust, aga tundis ka viha. Ta tundis kibedust ja kurbust. Tal olid kiusatused nii nagu meil. Ja Piibel kordab seda ekstra, et ta oli kõiges kiusatud nii nagu meie, täpselt sama nagu meie oma kiusatuste ja probleemidega. Mida me veel leiame Jeesuse puhul, on see, et ta õppis. Enamus teist on, et üliõpilised või õpilased. Jeesus ka õppis. Jeesus arenes. Täpselt nii nagu meie. Ta tegi tööd. Mõned teist teevad tööd. Mina ka teen tööd. Tegi temadega tööd täpselt samamoodi. Ja väga huvitav on see, et ta ka allutas ennast nagu kuulekuses autoriteedile, olgu siis oma lapsevanemate mõttes või olgu see taevas isa mõttes, keda ta uskus ja isegi allus tegelikult lõpuks võimudele ja allus kuni selleni, et ta oli valmis surma minema. Nüüd huvitavam on vaadata seda, et mida Jeesus ise enda kohta ütles. Et üks on see, et me näeme teda, me ajalooliselt tõlgendada täielik inimene, ajalooline isik, eks ole, aga kas sellega piirdub kõik, aga kui me vaatame, mida Jeesus ise enda kohta ütleb, siis me märkame, et ta mõtles endast vähemalt rohkem kui tavalisest inimesest. Jeesus ütleb, et mina olen elu leib. Ta tähendab, et kui sa tahad elus püsida, siis sa vajad Jeesust. Jeesus ütleb, et mina olen maailma valgus. Ta tähendab, kui sa tahad midagi maailmas õigesti näha, siis sa vajad Jeesust. Jeesus ütleb, ma olen üles tõusmine elu. See tähendab, kui sa ei taha ära surra ja maha maetud saada nagu koer, siis sa vajad Jeesust. Jeesus ütleb, et mina olen tee, tõde ja elu. See tähendab, et kui sa tahad õige teed elus käia, kui sa tahad teada, mis on tõene, kuidas tõlgendada maailma, mis on tõeline elu, siis sa vajad Jeesust. Jeesus räägib, et tema on taevase kuningriigi esindaja selles maailmas. Järelikult selle maailma üle on veel mingi kuningriik, mida tema esindab. Ja lõpuks Jeesus ütleb, et kui sa tunned, et sa oled vaevatud ja koormatud selles maailmas, siis tule minu juurde. Tulge mõrde kõik, kes te olete vaevatud ja koormatud, ütleb Jeesus, ja mina annan teile hingamise. Jeesus ütleb, et kes võtab mind vastu, võtab Jumala vastu. Nüüd läheb juba väga huvitavaks see teema. Kes võtab mind vastu, võtab Jumala vastu. Jeesus samastab ennast Jumalaga. Ta ütleb, et kes on mind näinud, on näinud Jumalat. Ta kasutab Jumala kohta küll taevan isa või minu isa, aga ta mõtleb alati taevast isa Jumalat. Kes on mind näinud, on näinud Jumalat. Nii et Jeesuse isikus, vähemalt Jeesus enda sõnul, on ilmunud rohkem kui inimene. On ilmunud Jumal, on ilmunud see, keda me vajame oma elu päästjana. Mida me veel leiame Piiblist Jeesuse kohta, on väga huvitav, et ta ka tegutseb kui Jumal. Üks asi, mida Jumal teeb, on see, et Jumal tegeleb inimese probleemide ja eksimuste ja pattudega. Jeesus täpselt samamoodi. Ja kui ta kohtab ühte meest, kelle elust ta näeb, et selle mehe elu on kinni pattudes, siis ta ütleb talle esimene asi, su patud antaks sul andeks. Ja siis kõik hakkavad vaidlema, et kuidas saab öelduks inimene, kes on me keskel, et patud antaks. Ja ainult Jumal saab anda patud andeks. Ja see mees, keda ta kohtas, oli, eks ole, halvatud. Ja siis ta ütleb, et kumb on kergem öelda, kas su patud antaks sul andeks või tõus üles ja kõnni. Ja siis ta ütleb, et aga te teaksid, et mul on meelevald anda pat andeks, siis ta ütleb, et tõus üles ja kõnni. Ja see mees tõuseb üles ja kõnnib. Et see on Jeesuses ole vägi, mida me näeme tema lugudes. Siis ta ütleb veel midagi ja see on natukene kohutav. Ta ütleb, et tema ette kunagi kogu maailma ajalugu rivistub üles. Ja tema on kogu maailma ja kõikide inimeste kohtumõistja. Ja mõistetakse inimesed kas igavesse ellu või igavesse hukatusse. Ja tema on see, kes need otsused langetab. Ta pretendeerib positsioonile, mida mitte ükski inimene ei saaks võtta. Aga Jeesus võtab selle positsiooni. Siis ta ütleb, et ta on alati olnud. Ta ütleb, et enne kui oli Abraham, olin mina. No Abraham elas sajandeid, tegelikult aasta tuhandeid enne Jeesust. Ta ütleb, et enne kui tema oli, olin mina. Ja siis, kui
ta tõuseb surnust üles, piibel vähem jutustab sellest, eks ole. Ja Toomas tuleb tema juurde ja ei uskund, eks ole. Toomas ei uskund, et Jeesus on surnust üles tõusnud. Jeesus ilmub tal ekstra, ütleb, et tahad katsu puuduta minu haavu ja vaata kõik seda. Ja siis Toomas ütleb, et minu issand ja minu jumal. Issand tähendab jumalat, tähendab seda, kes on kõige kõrgem, kes valitseb, kelle oma on kõik. Ja siis ütleb, jah, sa oled õigesti tunnistanud seda. Nii et me näeme, et Jeesus ise enda kohta ütleb ka rohkem kui inimese kohta. Ta ütleb, et ta on jumal, ta toimib kui jumal ja ta pretendeerib sellele positsioonile. Mis tema elu ja seda tunnistust veel temast kui jumalast ja jumala pojast kinnitab, on minu jaoks kindlasti tema õpetus. Ja võibolla kõige parem kokkuvõtte tema õpetusest, mida Jeesus tahtis anda, on kirjas mäejutluses. Kui te võtate evangeeliumid lahti, siis Mattuse evangeelium kui esimene on 5, 6, 7 peatükk. Ja Jeesus võtab seal ette 10 käsku, mida juudid pidasid ja pluss veel selline juudi traditsioon. Ja ta ütleb, et teil on öeldud, ärge tapke. Ja siis ta ütleb, aga mina ütlen teile, ärge isegi kandke viha kellegi peale. Ja siis kui sa kannad viha, siis sa tegelikult on see soovid, et seda inimest ei oleks olemas. Ära kanna viha kellegi peale. Ja siis ütleb, teile on öeldud, ära rikku abielu. Aga mina ütlen teile, kui sa vaatad imustades kellegi peale, siis sa tegelikult rikkud juba abielu enda sees. Ja Jeesus tõlgendab neid käske palju sügavamalt. Annab nendele nagu vormidele, mis on, annab sisu. Ja mis on minu jaoks kõige veenvam on see, et ta ise elab nende asjade järgi, mida ta ütleb. Väga paljud inimesed, ka täna ma kuulsin ühte noormest jälle ütlemas, kes ei ole kristlane, ütles mulle, et noh, kuule, tee mu sõna, tee mind, tee mu tegude järgi. Et väga paljud inimesed elavad tegelikult niimoodi. Ja me ise ka oleme sageli niimoodi, et natuke silmakirjalikud, et me väidame, mina ka väidan ennast kindlasti rohkem olevat küsigi mu naise käest, kui ma tegelikult olen. Aga Jeesus elas täielikult. See integrity, see niisugune lõimitud isiksus, kus tema sõnad, tema mõtted, tema teod ja need asjad, mida tegemata jätab, need moodustavad kõik ühe terviku ja sul ei ole midagi kritiseerida. Nii et kui me vaatame Jeesus, siis me märkame, et see, mida temast ajalugu räägib, see, mida ta ise endast räägib, see, mida tema teod ja tema õpetus ütlevad, need moodustavad kõik nagu ühe terviku. Ja siis on see, kes Jeesus ise oma südames on. Ja selleks me peaksime lugema nagu mitut lugu võibolla piiblist, et saad aru, milline on Jeesuse süda. Aga Jeesuse suhtumine ellu inimestesse, ka meisse on sügavalt armastav. Ja ta saab haiget, kui inimesed saavad haiget. Ta tunneb, et ta peab midagi tegema, kui inimesed kannatavad. Ja ta on valmis selle kõik nagu enda peale võtma, kuni lõpuks me loeme piiblis, et ta rippub ristil ja tal on endal valus. Ja inimesed pilkavad teda seal ristil. Ja siis ta palub oma elu viimaseid palved ja ta palub Jumalat, et Jumal, isa, anna neil andeks, nad ei tea, mida nad teevad. Sest te kujutate ette, milline peab olema see süda, kes midagi niisugust suudab. Need inimesed, kes sind on piinanud, kes on sind peksnud, kes on siis häbiväristanud, kes on siin pilganud ja naeravad tegelikult selle näkku. Ja ta tunneb ise valu ja ta on kohe suremas, aga ta ütleb, et isa, anna neil andeks, sest nad ei tea, mida nad teevad. See on Jeesuse süda. Selline on see esimeselt. Ja teate, kui mina peaksin hakkama endale Jumalat otsima. Ma olen õppinud ja õpetanud ka erinevad religioone ja ma julgen seda väita vähemalt oma lugemise pealt. Siis mitte keegi teine ei teeniks välja seda positsiooni, kui ainult Jeesus. Ja ma isegi ütlen teile seda, et vana testamenti lugedes ja üldse piiblist läbi lugedes, ma ei saa Jumalast, taevasest isast, sageli aru. Ma ei tea, miks asjad juhtuvad nii nagu on. Aga kellest ma lõpuni julgen öelda, ma mõistan teda mitte sellest, et ma mõistan Jeesust lõpuni, aga keda ma võin lõpuni mõista selles mõttes, et ma võin teda lõpuni usaldada. Ongi Jeesus, sest ma näen seda integrity temas, see, kes ta on, mida ta väidab olevat, mida ta teeb ja milline on tema lugu. Aga nüüd, kuidas Jeesus paigutub sellesse loosse, mida
nende neljapäeva õhtute kaudu olete te läbi käinud. See piibel, kuidas see oli, suurte pintslitõmmetega, eks ole. Et kuidas Jeesus paigutub sellesse loosse? Nüüd ma tahaksin tagasi tulla selle sama Peetruse lause juurde, mida ta ütles. Ta ütles niimoodi, et me ei ole Jeesusest rääkides, tema väge ja tulemist teile tead andes, järginud mingi üks targutavaid müüte, vaid profeti sõnumeid ja seda, mida me ise oleme näinud ja kuulnud. Ja ma veel kord võibolla tulen tagasi selle, mida me oleme näinud ja kuulnud selle juurde, aga ma tahaksin tulla nende profeti ennustuste juurde. Ja kuna aeg on piiratud, ma ei saa kõiki need profeti ennustused, mis vanast testamist Jeesuse kohta on, esile tuua, sest neid on ühe piibli uuri järgi 332. 332 konkreetset piibli kirjakohta vanast testamendis, mis räägivad midagi Jeesusest ja mille puhul me näeme, et on täidelenud Jeesus eluga, tema surmaga seoses või tema ülestumis seoses. Nüüd ainu üksi, 29 profeti ennustus Jeesuse kohta läksid täides sellel päeval, kui ta suri. Ja mõned piibli uurid ütlevad, et noh, ütleme pigem piibli kriitikud, eks ole, et noh, et ta Jeesus püüdis nagu täpselt luges kõik vana testament läbi, uuris kõik läbi ja siis ta püüdis täpselt elada niimoodi, nagu et kõik need läheksid järjest teid, 332 asja. Aga need 29 asja need enamuses on need asjad, mida Jeesus ei saanud valida, näiteks, et teda pilgatakse seal risti all. Ta ei saa seda valida, ta saa seda kuidagi välja mängida või kombineerida või konstrueerida, et inimesed hakkaks seda tegema. Või see, milliselt ta sureb, eks ole, et ta lüüakse risti. Ta ei saa seda konstrueerida. Aga ma lihtsalt nimetan teile ära ja kui keda huvitab, pärast mul on siin piibli kirjakohad kõik välja kirjutatud, et mis siis on vanas testamendis Jeesuse kohta öeldud ja mis sajandeid hiljem osutusid tegelikuks. On öeldud Jeesuse kohta, et ta sünnib ja et ta sünnib neitsist. Ja evangeeliumid ütlevad, et ta sündis ja sündis neitsist. Siis räägitakse sellest, et see messias, kes peab tulema, on Jumala poeg. Siis öeldakse, et ta on Abrahami soost, et ta on Abrahami poja Iisaki poeg ja ta on tema poja Jakobi poeg. Siis on öeldud, et ta on Juuda suguarust ja juudi soos siis, eks ole, ja täpselt Jeesus niimoodi oli. Siis on öeldud, et ta on Iisai suguvõsast ja Taaveti soost. Iisa oli Taaveti isa. Täpselt mõlemad asjad on ära öeldud tema sünni loo kohta. See on öeldud, et ta sünnib Betlema linnas. Ja kes on piiblit lugenud, nad teavad, eks ole, et hommikuma targad tulevad, küsivad, et me oleme näinud tähte, et kuskil peab olema sündinud see kuningas, et kus ta on sündinud, kui võtsivad raamatud lahti, leiavad Malaki raamatust, ja ta peab olema sündinud Betlemas. Järelikult seda oli siis ette ennustatud. Siis isegi seda, et need idama targad pidavad kingitusi tooma, on ette ennustatud. Et talle tuuakse kuninglikke kingitusi. Siis on ette ennustatud see, mida Jeesus kuidagi saanud kombineerida enda kohta, on see, et Heroodes otsustas kõik poislapsed ära tappa. Ja see sündis, kui Jeesus oli alles imik. Ja Jeesus imepäraselt pääses sellepärast, et tema vanemased ilmutuse ja läksid siis Egiptusesse pakku. Siis on räägitud ka sellest, mida ma just ütlesin, et Jeesus eksisteeris ka enne oma sündi inimeseks. On öeldud, et ta on igaviku aegadest peale eksisteerinud. Siis on seda öeldud, et Jeesus on issand, et ta on siis see kõige kõrgem valitseja. On nimetatud ka seda ära, et millist nime ta kannab, mis on seal nime tähendus, et ta on Jumal meiega, Immanuel. On öeldud, et Jeesust hakkavad inimesed nimetama Jumal meiega, Immanuel. Räägitakse sellest, et ta on profetlik messias. Öeldakse, et ta on preesterlik messias, et ta on kuninglik messias. Ja et on kohtumõistja. Ka see, mida me juba rääksime, et Jeesus saab olema kogu maailma kohtumõistja, kas sellest on vanas testamis ennutatud. Siis on öeldud, et ta on eriliselt täidetud püha vaimuga. Ja noh, piiblist me loeme, kuidas püha vaim teda täidab ja kasutab. Siis on öeldud ka seda, et kui ta tuleb Jerusalemma ja ta näeb seda kohutavad nagu äritegevust, mis religiooni ümber oli koondunud ja mis teenis nagu head kasumet inimestele, et Jeesus sai vihaseks selle peale. Ja vanas testament on ennustus, et püha viha sinu koja pärast Jumal täidab mind. See on ka juba ette ennustatud kõik tema kohta.
siis on ennustatud seda, et ta alustab oma tegevust Galileas. Jeesus alustas oma tegevust Galileas. Siis on räägitud sellest, et Jeesus teeb imesid. Noh, neid on tohutult palju evangeeliumid kõik täis. Siis on räägitud sellest, kuidas ta sõidab Jeruusalemma eesliseljas. Ja sõidabki eesliseljas Jeruusalemma. Kuidas ta siseneb templisse ja vaatab seda. See on kõik kirjas, et ta seda tegi. Siis räägitakse sellest, et ta pahandab juute. No on väga suur pahandus ja tegelikult tema ümber ka. Siis räägitakse sellest, et ta on valguseks paganail. Need, kes üldse nagu jumalati tunnegi, et Jeesusest saab valgus paganaile. Ja noh, see sama Türgi peritoorium, mis tol ajal oli, küll Rooma impeerium, eks ole, see kõik õpib Jeesus tundma ja uskuma ja järgima. Siis räägitakse Jeesuse matustest, kuidas ta maetakse ja piiblis on kõik kirjas, kuidas ta täpselt niimoodi on. Räägitakse ka tema surnust ülestõusmisest. Ja siis on need detailid, mida ma ütlesin, et 29 asja, mis lähevad täide, et tema surmapäeval, see on nagu mitmeid detaile, need 30 õbeseeklid, mida Juudas sai ja mida ta viskab lõpuks sinna kuskil Jumala kotta. On öeldud, et ta müüakse 30 õbeseekli eest ja see visatakse Jumala kotta laiali, see raha. Ja et ostetakse selle rahast lõpuks potisseppa põld ja need asi. Räägitakse sellest, kuidas ta valetunnistajate ees tuleb süüdistatuks ja süüdimõistetuks, kuidas teda pekstakse ja haavatakse, kuidas ta lõpuks kukub risti raskusal ja kuidas ta käed ja jalad uuristatakse läbi ja lüüakse risti ja kuidas ta üljatakse omaenda rahva poolt, teda vihatakse ja tema sõbrad on temast eemal, inimesed raputavad pead tema risti all ja põrnitsevad teda lihtsalt, kuidas ta riided jagatakse, heidetakse liisku nende pärast, kuidas talle pakutakse sappi ja äädikat juua, kui ta ütleb, et tal on janu ja kuidas ta lõpuks karjub maha jäätuses, mu jumal, miks oled ma maha jätnud? Ja tegelikult neid asju on veel, ma ütlesin 332 erinevat ennustust, aga miks ma tahtsin need ette tuua on see, et Jeesu ei ole lihtsalt üks nagu juhuslikult maailma ajalukku astunud tegelane. Vaid ta on pikalt ette oodatud, ette ennustatud ja seda ennustust täide viinud tegelane. Ja nüüd kõige suurem ennustus tema kohta on see, et ta tõuseb surnust üles. Ja Jeesus ütles seda ise ka 3 korda enne. Evangeeliumis on räägitud vähemalt 3 korral, kus ta oma jüngritele räägib täpselt, et ta tõuseb surnust üles. Ja ka see sünnib. See tuleb teoks. Aga nüüd ma tahaksin tulla tagasi selle Peetruse alguse kirja juurde ja see on midagi, mida võibolla me sageli ei räägi või me ei mõtle isegi selle peale väga, aga Peetrus ütleb, et ma tahan, et te seda ka peaksite meeles. Ja ta ütleb niimoodi, et me issanda Jeesuse Kristuse väge ja tulemist ei ole me teile teatunud mingeid targutavaid müüte jäljendades. Vaid me oleme tema suurust näinud, kui ta sai au ja kirkust Jumalalt, kui kostis hääl, see on minu armas poeg, temast on mul hea meel. Ja nüüd see sõna tulemine, kreeka öeldes parousia, see ei ole lihtsalt, et Jeesus tuli ajalukku, vaid see tähendab tema tagasi tulemist. Ja Jeesus räägib sellest ise ja vanatestamendi ennustused ütlevad seda. Ja jüngrid usuvad seda ja uus testament pannakse kirja selle järgi. Et Jeesus ei ole lihtsalt ajaloo tegelane, kes oli kuskil suri tõusis surnust üles ja nüüd me saame uskuda temasse. Vaid Jeesus tuleb ühel päeval tagasi. Ja see oli esimeste kristlaste suurim ootus ja lootus. Et see maailma ajalugu ei lõppe lihtsalt mingi oma sooduna, kui jookse kuskile. Vaid Jumalal on maailma ajalugu ja inimkonnaga üks väga kindel lugu. Ja see lugu lõpeb sellega, kui Jeesus murrab sisse maailma ajalukku uuesti. Aga siis ta ei tule enam väikese inimbeebina. Ei hakka jälle kogu see lugu peale, et kas ta tuntakse ära, kas ta võetakse vastu. Vaid siis ta tuleb selle kuningliku valitsejana, selle kohtumõistjana. Ja ma pean teile tunnistama, et minu jaoks tekitas see lapsest peale nagu väga suurt hirmu. Et ma ei julgend isegi mõelda, et see asi juhtub. Aga kui aegalt räägiti sellest ikka, eriti enne jõulakat jälle rääkima sellest, et Jeesus tuleb ja Jeesus tuleb tagasi ja siis tuli hirm peale jälle ja siis vahel oli niimoodi, et ma ärkasin öösel üles ja ma tundsin õudu hirmus, ma mõtlesin, et ma olen
patune inimene ja mina lähen põrgusse, kui Jeesus tuleb tagasi, sellepärast, et mina ei kõlba talle. Ja ma ei tea, kas sina oled kunagi mõelnud selle peale, et kui praegu lõpeks maailma ajalugu ära, kui praegu murraks sisse maailma lõpp ja kuskilt sealt akne tagant me näeksime, et suur Jeesuse nägu vaatab ja tulebki siia ja lõpetab kogu selle maailma korra ära, et mis saab sinust? Mis saab sinust? Kuhu sa lähed? Kas ta võtab su endaga kaasa? Nii nagu Jeesus on öelnud, ma kutsun ja tõmban kõik enda juurde, kes on minu omad, kes on minu järged. Kui sa küsid, mis on minu saatus, kas ma olen põrgusse, kas ma tean üldse, mis minus saab? Ja teate, Jeesus ei jäta meid tegelikult niisugusesse hirmu. Peetrus ütleb, me ei ole jätnud teid nagu lihtsalt sinna ise enda nagu targutada või oma suudu mõelda, et profeti ennustus kõigest. Või Jeesus ütleb väga selgelt välja, kes minust susub, seda ma ei lükka välja. Kes minu juurde tuleb, seda ma ei lükka välja. Kes minu vastu võtavad, nendel annab ta meelevalla saada Jumala lasteks, kes usuvad tema nimesse. Ja Jeesus ütleb, et kui see päev on käes, siis tõstke oma silmad üles ja vaadaks, sest teie pääste läheneb. Ja ma ei julgenud selle peale rohkem mõelda, kuni mina kohtusin Jeesusega. Ma olin siis 16-aastane noormes ja ma olin kuulnud kõike, ma olin palvetanud ja nädasi, aga ikka see ebakindlus oli minu sees. Aga siis ma palusin tõesti, ma lugesin piibli, ütlesin, et Jeesus, ära jäta mind, tule minu ellu ka. Ja ma mäletan, ma olin oma toas ja ma loen piiblit ja ma tunnen, et ma ei ole üksi siin toas, ma keegi on veel siin. Ma vaatsen ringi mitu korda, kedagi ei näe, üksi. Ja ma tunnen, et Jeesus on sisenud siia tuppa ja tuleb minu juurde. Ja võt siis ma panin oma põlved maha, ütlesin, et Jeesus, ma tahan anda kogu oma elu sinu kätte. Ma saan olla kindel, et ma praegu elan koos sinuga ja ma saan olla tulevikus sinuga, ma saan olla igavesti koos sinuga. Ja ma võin teile tõepoolest tunnistada, et sellest päevast peale ei ole mul enam surma hirmu olnud. Ei ole olnud mul hirmu selle Jeesuse tagasi tulemise ees. Ja selle ees, et keegi võiks mind hukka mõista või põrgusse saata. Sest ma tean, et Jeesus minu päästja. Ja mitte midagi muud ei ole tähtsamat selles maailmas, kui ma tean, kuhu ma lähen. Et ma lähen koos Jumalaga. Ma lõpetan ühe looga, mida võib-olla mõni on kuulnud minust, aga see on nii vägev lugu, et ma tahan ikkagi nagu rääkida selle ära veel. Ja see on Etioopia peaministerist Tamrat Laineest. Ma kuulsin teda 2,5 aastat tagasi Euroopa palvus hommikusöögil Brüsselis, kus ta oli kutsutud kõnelema siis kõigi nende Euroopa parlamendi saadikute ette, kes seal Brüsselis kõik töötavad, eks ole, see on mitu sada inimest kõik saalis ja see Etioopia siis endine peaminister tuleb sinna kõigi ette ja räägib oma lugu. Ja ta ütleb, et tema oli inimene, kes ei uskunud absoluutselt Jumalasse. Ütleb, ma olin täielik ateist. Ja selles ateismis ta oli valmis võitlema ka selle samasuguse totalitaarse kommunistliku korra kehtestamise eest Etioopias. Nii et ta ütles, et me korraldasime revolutsiooni, ta olid sõbrad, nad olid oma pundi kokku. Ja siis ta ütles oma sõnadega, ütles, et selles ateismis ma saatsin tuhandeid inimesi surma selle pärast. Ma juhtisin neid revolutsioonilise jõude ja tuhanded inimesed surid. Selleks, et me saaksime võimu kukutada ja ma saaksin võimule. Ja siis ta ütles, et ma sain võimule. Jagasime oma pundiga ära. Minus sai peaminister, mu sõber võtsis presidendi ameti ja kes valitsuse kabinetis kõik oma kohad ja ütles, et siis maksime seda riiki valitsema. Ja siis ta ütles, et läks natuke aega mööda, ma sain aru, et ma olen täpselt samamoodi korrumpeerunud inimene kui need, keda ma kukutasime. Ja see korruptsioon oli nii kohutavalt suur, milles seda ennast segas siis nagu endale vara kokku kuhjamise, nimel, kuigi ta oli kommunist olnud, eks ole, ta ütles, et kõik peavad võrdselt elama. Ta ütles, et ma lihtsalt muutusin ikkagi nagu selliseks endale kahmajaks. Et kui ta lõpuks kinni võeti, siis ta pandi 19 aastaks vangi. Noormees suhtselt läks 19 aastat vangi. Ta ütles, et ma ei uskunud Jumalasse, aga küsisin seal vangi kongis istudes, et mis on elu mõte? Mis saab üldse nagu tulevikust? Ja siis ta ütles, et ühel õhtul näeb ta, kuidas läbi seina astub tema kongi üks selline helendav kogu. Ja ütleb talle, ma olen Jeesus. Kui sa võtad mind usus vastu, sa saad uue elu.
Ja Tamrat Lainé ütles, et ma olin absoluutselt šokeeritud ja ma ei osanud mitte midagi öelda, see kogu nagu aihtus minema. Ja ta terve päev, siis järgmine päev mõtles selle, mis asi see oli. Ja õhtul tuleb see kogu tagasi. Astub läbi seina jälle sinna selline helendav, kirgas, sädelev kuju. Vaatab tal otsa, et mina olen Jeesus. Kui sa mind võtad vastu, sa saad uue elu. Ja ta ei oska midagi muud öelda, šokeeritud täielikult ja tõeb, et kes sa oled? Ja see kogu aitub, läheb minema. Ja seda järje terve päev mõtleb selle, mis asi see oli. Kaks korda, kaks õhtut on käinud. Ja kolmas õhtu tuli veel. Ja see oli viimast korda, kui ta tuli. Ja ta, see sama selline elendav, kirgas, sädelev kuju tuleb sisse, ütleb, mina olen Jeesus, kui sa võtad mind vastu, sa saad uue elu. Ja ta oli kaks päeva aega saanud mõelda. Ateismist kuni sellene, et äkki on tõesti Jeesus see, kes ta väidab ennast olevat. Ja ta on praegu siin, surnust üles tõusnud, kõigavese valitsena on minu kongi astunud ja pakub mulle päästet. Ja siis ta ütles, et ma tegin seda, mida ma teadsin, mida kristlased teevad, ma panin põlved maha ja ma lihtsalt panin oma käed kokku, ütlesin, Jeesus, ma tunnistan sind oma päästeks. Ja siis see kogu vahtus, ta ütles, midagi jäi tema südamesse. Midagi oli muutunud tema elus. Totaalne muutumine oli toimunud tema elus. Ja vangla töötajad jälgivad ja ütlevad, et see Tamrat Lainé on totaalselt muutunud. Ja läheb mõni aeg ja talle antakse vabanemine, et ta saab varem vabaks. Ta ei pea kõik 19 aastat istuma, sest ta käitumiselt on nii hea mees. Ja nüüd ta on pühendanud oma elu sellele, et ta käib mööda maailma ringi. Põhiliselt käibki iga pool valitsusasutustes ja erinevates riikides sellistes sündmustes, kus saab kõnelda neid inimesi. Kes mõistavad, et kui üks peaminister ei saa olla nii hullumeelne, et ta lihtsalt mõtleb sellise loo välja või et ta näeb nägemusi. Et see peab olema reaalne lugu. Ta elu on muutunud totaalselt. Minu lugu on samasugune. Paulusu lugu on samasugune. Kõigi lood ei ole sellised. Aga sinu lugu võib muutuda täna ka, et sa oled kindel, et kui Jeesus tuleb tagasi, et sa lähed koht temaga. Kui see piibli lugu, millest me räägime suurte pintsil tõmmetega, on tõeline ja õige, siis see lugu ei lõppe sellega, et Jeesus lihtsalt tõus surnust üles ja ütleb, et kui sa tahad usu minusse. Pead ühel päeval ta naaseb siia. Ta tuleb kuningana ja valitsejana, kohtumõistjana kogu maailma üle. Ja ta näeb kõiki meie sõnu, meie mõtteid, meie tegusid, meie tegemete, et mis kogu meie elu on talle avatud. Kogu maailm rivistub tema ette üles. Ja kui me tunnistame ta oma päästeks, siis me on igavine elu koos temaga. Ja see ongi piibli loo ja Jeesuse loo mõte, et meid päästa. Tõuseme, et palvetada Jeesuse poole. Jeesus, ma tänan sind sellest, et sa peatusid minu juures. Ma tänan, et sa tulid ja andsid mulle usu kindluse, et koos sinuga ma võin elada nüüd ja ikka ja igavesti õnnistuses. Ma tänan, et sa pakkusid selle sama elu Tamrat Laineele. Ma tänan, et sa tegid selle Pauluse elust teoks. Ma tänan, et Peetrus, kes sinuga kohtus ja kuulis sinust ja nägi sind reaalselt ja seal muutmise mäel kohtus sinu kirkuse ja võimsusega. Et see sama Peetrus võis tunnistada ka meile, et need ei ole lihtsalt müütilised lood, vaid see on tõene lugu. See on piibliselt talletatud selleks, et meil oleks usk, meil oleks elu sinus, Jeesus. Ja ma tänan sind selle eest, et sa ei läinud lihtsalt ajalukku, vaid sa tulid pigem ajalost välja, sa eraldud, eeldud sellest, et öelda meile, et ka meie eksimused, meie pat, meie probleemid, meie süü, meie koorem, see kõik on tegelikult võetud sinu peale sinna ristile. Ja sa surid meie pärast. Ja tõusid meie pärast üles, et me oleks elu ja seda igavesti. Ja see on, kui täna on keegi siin, kes ei ole selles veel kindel, et sa oled tema päästja. Kui täna on keegi siin, kes ei ole veel kindel, et kui ta täna õhtul sureb, või kui sa täna õhtul tuled tagasi maailma ajaloo lõpetajana, et me oleme koos sinuga igaveses, siis ma palun, et sa praegu puudutaksid oma püha vaimu läbi meie südameid, et me võiksime vastu võtta selle, tunnistada sind oma päästjaks. Ja kui sa tunned, et see on sinu hetk ja sa tahad seda teha, siis Piibel ütleb, et see on väga lihtne. Rooma kirja 10. peatükk on öeldud nii. Kui ma oma suuga tunnistame, et Jeesus on Issand, ja ma südames usume, et Jumal on ta surnust üles äratanud, siis sind päästetakse. Ja kui need muud piibli tõotused on kõik õiged, siis kas see tõotus on tõene,
et kui sa oma suuga tunnistad Jeesu Issand ja oma südames usud teda kui üles tõusnud surnuist, siis sind päästetakse. Ja lõpetame selle palve siis nende kolme sõnaga, mida me iga üks, aga ka sina, kui sa oled kahenud siit saadik, sa võid öelda, et võtta vastu pääste. Need kolm sõna on Jeesus on Issand. Ütleme need kõik koos. Jeesus on Issand. Ja ta on kuulnud seda ja ta vastab selle palvele. Aamen.